Aduh, sakit nian perut aku. Faldo, minjem HP. Yo, gila. Wow, keren nian kaos ini. Bahannyo spanduk, sablonnyo spidol. Gasken, kito beli. Oh my God, paket aku nyampe. Wuih, asik. Nah, kosong. Oh my God. Makonyo, cari kaos pake dewek, ninis.com bae, cetok keren. Oh my God. Itu. Ciri-ciri orang Indonesia. Lihat, suka, beli. Lihat, suka, beli. Lihat, suka, beli. Lihat nih, suka nih, beli. Nah, lihat lagi, suka lagi, beli lagi. HP aku mano, eh? Ngapo budak ini kuru kilir? Ngapo cak panas ini? Nah, sepatu aku mano? Woi, jago nian budak ini. Ai dah, borong nian mode ini. Hoi, ngapo lagi kau ni? Hah? Ngapo kau pacak di sini? Aku ni nak mode, tinggalan bis laju gara-gara nak beli kaos untuk keluarga di rumah ni nah. Walah, itu. Iyo nah, kebelian idak, tinggalan bis pulo. Nah, ini yang harus kau tahu. Kalau kau nak beli kaos, beli kaosnyo di Nyenyes Palembang. Atau kalau kau dak galak ribet, pesen be di nyenyes.com. Pasti mudah dan praktis. Oh, cak itu ya? Iyo. Dah, kasih. Ngapo dio yang mau kasih? Ya Allah, dompet aku. Ai dah, Faldo ini. Mano? Ujinyo nak ngerayoi ulang tahun aku. Ya Allah, Andri. Maafkelah aku telat, eh. Kau ni dari mano bae? Lamo nian pulo. Maafkelah, Andri. Ado kendala teknis aku tadi. Soalnyo kau tadi nyuruh aku ke sini naik motor. Madai lamo nian, wayah sinilah. Sekilan tarik. Nian lah, Andri. Pas aku naik motor, dak nyampe-nyampe. Pacak cak itu? Cak ini nah, jadi ceritonyo. Tadi kato Indri naik motor, oke. Ai dah, dak nyampe-nyampe men cak ini. Dah kau ni, wajar bae cak itu. Hadiah entak aku mano? Tenang bae kau, Ndri. Cari kaos hadiah, nyenyes.com bae. Ih, makasih, Faldo, ya. Bayar dulu, Ndri. Belum dibayar, Sar. Belum dibayar, Sar.